Cara murah mengobati ayam yang cekrek atau ngorok. Langkah awal, siapkan GPU, betadin, dan sabun cair cuci piring. Masukkan ketiga bahan tersebut ke dalam semprotan yang sudah ada airnya. Kemudian kocok sampai ketiga bahan tersebut tercampur. Setelah semuanya tercampur, lalu semprotkan saja ke ayam yang cekrek atau ngorok. Lakukan penyemprotan setiap pagi dan sore selama 2-4 hari. Untuk takaran bahan sendiri saya menggunakan GPU 2 tutup, betadin 3 tetes. Dan sabun cuci piring 1 sendok makan. Dan air 1 gelas, ini digunakan untuk ayam 100 ekor.